Bueno amigos, bienvenido a una transmisión más de RH Digital Internacional en esta noche en El Salvador con una hora, veamos muchachas, vamos a ver antes de que entre su preciosa y hermosa voz. Estamos ahorita faltando, ¿qué? No alcanzo a ver ahorita, vamos a ver, son las 8:15 ya, 8:20, 8:18, ¿verdad? Bueno, comienzan a conectarse, ahorita estamos en una fogata con las chicas RH Digital Internacional. Estamos con Meilín, Azucena y también Candy. Este día ha sido una buena llamarada, porque tenemos una fogata con estos pinchos y esta carne que está agarrando su punto. Azucena, ¿qué nos puede decir usted? Saluditos y bendiciones para las personas que se van conectando en estos momentos con la señal de RH Digital Internacional. Comentarles que estamos completamente en vivo. Y miren, ¿verdad? ¿Quién no se le antojan esos deliciosos pinchos? Más que sí que van cargados con carne. Estos no son pinchos cualquiera, sino que son pinchos hechos por las chicas RH Digital Internacional. Y como pueden ver, estamos con la luz de la luna, que casi no se ve mucho. No son pinchitos cualquiera, son pinchotes, como dijo allí por ahí nuestro jefe. Desde Santa María, Usulután, El Salvador, para el mundo. Somos RH Digital Internacional. Así es que aquí está. Nos vamos a ver así como a la luz de la luna. A la luz de la luna, a la luz de la lámpara. Sí, porque la luna se nos escondió. No, hombre, usted no agarra la onda. Nos bota el fresco. Sí, no, hombre. Así que saludos y bendiciones. Vamos a ver, ¿verdad?, cómo estos chicos están aquí soplando la carnita para que esté rápido, ya que a estas horas sabemos que muchos salvadoreños ya están cenando. Coméntenos desde qué país o desde qué zona de nuestro querido Pulgarcito El Salvador nos está viendo o qué horas son en su país. Ahorita vamos a ver cómo sentimos esa carne, ¿verdad? Porque como Meilín dijo que era experta, sumamente experta, dice que ella preparaba en un restaurante, dice. Así que si mañana amanecen chicas enfermas es porque algo pasó con Meilín. Los míos no los engañó a nadie, porque los míos eran frijolitos nomás con queso duro. Frijolito, a ver. Espérame. Ok, pues, huyéndole, ahí está, a ver, eso, sí. Ya, nomás esto. Ok. Pero está rico, ¿verdad? Sí, di al público. Sí, es el público presente ahorita, porque tenemos varias personas en el anonimato acá. Ay, no, Meilín no puede faltar con su... Ay, no, me cayeron la tortilla. No, es que Meilín ahorita se ve como Kiko, con los cachetes bien inflados. Ya comentarios, no me... Así es. Rosy, qué rico, dice... Sí, ahí está, mira. Si supiera el olor que estamos sintiendo en estos momentos, y decirles también que hice tortillas a mano, que ya se las vamos a mostrar, y Candy hizo un arroz y Meilín hizo los pinchos. Aunque le ayudé ahí un poquito, ¿verdad? Porque los había dejado delgaditos, la pobre. Y después lo dejó muy grueso. Sí, yo los hice así. Así es que dice María Esther Fuentes, yo quiero, dice, véngase corriendo. La invitamos para que se acerque, aquí le vamos a dar un pedacito de chorizo. O de frijol con tortilla. De todo un poquito. Así es, miren cómo están estas chicas, ve aquí. Sí, negro, esperen que estamos gusto por los chuchos. Voy a poner aquí el flash para que se vean estas. Más que unos negritos. No se ve. Ahora sí, eso. Gracias aquí al ayudante, ¿verdad? Gracias, ayudante. Dice Hernández Melara, buen provecho, chicas. Muchísimas gracias. Vanessa, está cerca, venite. Saluditos para Jenny Lozano, que está conectada, que se acaba de conectar. ¿Qué tal? ¿Cómo está, Jenny? También me da un saludo a mi cuñado hasta Kentucky. Ahí está conectado Luis Lozano, hasta Kentucky, cuñadito. Dice, permítanme que se me están moviendo aquí los comentarios. Dice Rosy, saludos. Lindas chicas, dice saluditos y bendiciones. Gracias. ¿Qué huele quemado? No. Feliz noche, dice Vanessa, que disfruten. Muchísimas gracias, Vanessa. Mil gracias, Vané. Le vamos a ver si les acaba porque se va a quemar lo de la punta y lo de acá va a estar todo. ¿Lo sí? Dice Josué Herrera, saludos, bendiciones, chicas, provecho. Muchísimas gracias, Josué. A ver,
Está, como dicen aquí, a medio punto, bien asada, medio cruda, con sangre. Usted diga nomás. No, que tengan otra cosa de esta Recordarle, plática y amigos, déjelos. que nosotros somos sus ojos de lo que usted no puede ver y lo ve a través de RH Digital Internacional y estamos transmitiendo desde Santa María, Usulután, El Salvador para todo el mundo. Y nuestras plataformas dichas por Azucena. Ah, TikTok, Instagram, YouTube y Facebook. Nos puede encontrar como RH Digital Internacional. No olvide suscribirse y dejarnos un like. Esperamos que les encante nuestras transmisiones, nuestro contenido constantemente diferente. Nunca es igual. Ya Nunca le sabe acabo de dar dónde vuelta. estaremos, qué es lo que transmitiremos. Nadie sabe. Pero esperamos y aceptamos críticas, claro, comentarios. Igual aceptamos que nos inviten. Invítenos, no sean gachos. Invítenos que vamos a enfocarles al Firulais, enfocarles ahí el callejón, el árbol que cuando ustedes se fueron era una plantita, hoy es un árbol grande. O un Como árbol ustedes donde- gusten. O un árbol donde ustedes dejaron la inicial ahí. Exactamente. Vaya, mira, Feliz nuestro forever. compañero Jorge Alberto Aguirre Pino está viendo el video. Bienvenido. Saludos. Sí, un Saludito. saludo a nuestro compañero, porque muchos videos hemos tenido con él y es nuestro compañero, nomás que nos tiene abandonados. y Di- niña, Sí, siga usted, Candy. dice Berta Martínez, pero no invita a mi niña, dice. Y ya me dio hambre, dice, saludos a mi sobrino, bendiciones. Muchísimas gracias, niña Berta, por estar conectada. Y claro que sí, aquí le vamos a guardar Claro que un sí, muchas pedacito. gracias, muchas gracias. Descansando. No vaya a Sí, meter ahí en aquí tu muchas dedo. gracias, tía. Ahí estamos, gracias por siempre saludarnos. Y aquí es un pequeño convivio para las chicas, para que algo diferente. Dicen ellas que nunca habían hecho algo así, tragar tanto humo, pero aquí están queriendo Tragaron- cocinar. no, no, Yo también ya lo había pero hecho. no juntas. Oh, sí, pero no juntan, exacto. Ay, Azucena. Porque Sí. cuando viene mi primo también de Estados Unidos, hacemos un montón de comida y adivinen a quién le toca. La gente de Pito que tiene familiares en Estados Unidos, No, ¿verdad? sí, ya nos dejó abajo, ¿verdad? Sí. Que hace, cada vez que vienen los familiares, hace Sí. carne No, asada. y una vez hice una ollada de sopa de frijoles, ¿verdad, Candy? Sí. Creo que todavía anda la foto de la Candy. Ah, sí, no me acuerdo por dónde íbamos y que no ibas por eso. Sí. Mira, enfoca como Melín es experta para levantar humo, mira. ¿Qué pues? Síguele. Yo lo que tengo miedo es que meter el dedo ahí en el carbón, ¿ves? No, que Ya lo metí como 3 veces. con que no vaya a caer ella adentro ahí, está bien, porque te vamos a comer Melín a la barbecue. Cabal. Dice niña Milagro Reyes, se ve deliciosa esa carnita asada, dice, y en buena compañía. Y con la Sabe, salsita. sabe mucho mejor, dice. Saludos desde mi chamba, dice, se me antoja. Pues estoy en mi lunch. Ah, muchísimas gracias por tomarte de su tiempo, mire, y estar viendo nuestro video. Bienvenido. Qué bueno que estamos comiendo señora juntos. Milagro Reyes, bienvenida, sí, con nosotros. Es lo bueno que nos está acompañando y desde Sí. su chamba. Buen Eso es bueno, provecho. eso es muy bonito, es sentir que nuestra gente sea de Santa María, Guacalero, sea de todos las ciudades, ¿no? Que tenemos Sí. en todo Zulután. Porque una ventaja que tenemos ahorita, que tenemos tantos seguidores, que estamos muy contentos de todo lo que es centro y todo oriente, y nos siguen constantemente. Tenemos personas que ni nos imaginábamos que iban a estar con nosotros. Recientemente, chicas, ¿de dónde agarramos seguidores? ¿De dónde? A ver, Hemos agarrado de San Simón, San que Simón. sinceramente no sabíamos Morazán. nosotros California. de ese municipio, pero ya sabemos que tenemos gente de San Simón. Y de Chirilagua, De y Chirilagua. San Miguel también. de todas partes del mundo, de Nicaragua. Ah, Costa ¿cuándo fue Rica. ese día que se nos conectó uno de Australia, De verdad? Australia Ajá, de también, Australia. sí, de Australia, la ciudad de los canguros. Se Sí. nos conecta también bastante de allá de California, de por allá donde es nuestro jefecito. No, es que el Bienvenido, Daisy jefecito, Martínez. el jefecito de aquí. Bienvenida. Elenita González, bienvenida también. Dice, Agradecerles a las personas, ¿verdad?, que van comentando en estos precisos momentos. Estamos pasando una bonita noche, estamos en buena compañía y por supuesto vamos a comer esta deliciosa comida que ha sido preparada por las chicas RH Digital Internacional. Un saludo también para la familia de nuestro querido director hasta California, que estén pasando un bonito empiezo de semana. saluditos Ah. para Bobby Rivera que se acaba de conectar. Mira, se conectó Bobby. Bobby, a ver, démele carita a Bobby con esa carne, porque Bobby le encanta lo rico y Y sabroso. esto que nos vio los pinchos. Hasta Houston, Texas, a Bobby Rivera, que está conectado a su querida esposa, a Xiomara también.
Bienvenido, Bobby. Dice Alicia Campo, buenas noches, bendiciones. Yo quiero carne asada. Ahí Véngase. está. Mira, mira, mira. Así como está esa carne tan rica y sabrosa, Candy. No, hombre. Si no gusta, meto el pie. No, hombre, te lo comemos solita entonces. A ver aquí. Jalámela aquí. Saludos, provecho tío, dice Bobby Rivera. A ver, un bocadito. Un Mira. bocadito nomás, así. La tortilla no, para la tortilla de pan, aquí la Tortilla chapita está ahí. tostada. No, pero esa le hizo chapita, no me la voy a comer. Ay, no. No, está buena. Gracias, Bobby. Gracias, Bobby. Buen provecho, dice tío. Perfecto, Bobby. Aquí estamos, mira, desde la ciudad del Guacal, donde los guacaleros se hicieron y ahorita que tenemos con todos los poderes a tanta gente y todos felices, nuestro país cambió. Hoy somos ¿Ah, sí? guacaleros 100% orgullosos y podemos, mira qué horas son acá y nosotros aquí estamos. Bueno, ¿y qué hora son la verdad? 9 de la noche. Con razón, 9 de la con noche. razón me está pegando En el sueño. California, ahorita son las 7 de la noche en California. A ver cuánto reportan qué hora es, porque California cambió el horario ya. Ya son 2 horas de diferencia con la ciudad del Guacal. Ahorita nosotros estamos 9 y estoy seguro que son las 7 allá. A ver quién dice bien, cómo le cómo da estamos Es en que como Houston. nadie me ofreció mi platito, se me repartido a medio mundo aquí, menos a la Así casa. se come bien rico, ¿eh? No plato, no nada. porque mira, allá te Allá dan tu está. desayuno. ¿Y el arroz? Pero como tenía, ¿Y los frijoles? ahí No me está, digas. todo está ahí. No, hombre. Está ahí. Ahora que está viva la vaca todavía. Vaya, ¿saben qué, chicas? Dice Bobby Rivera, son las 9, tiene el mismo horario de acá. ¿Dónde? En Houston, Texas. No, es que tal vez esté en El Salvador y no le dijo. No, tenemos el mismo horario. En avión son 3 horas y media, creo que para allá. Mira, rapidito llegan todos los salvadoreños que están en Houston, Texas, diseminados en Texas. Mire, qué 9. A ver quién dice. Dice Génesis, Noemí dice, aquí son las 7. A ver, Génesis, ¿dónde se encuentra usted? Sí, sí, ¿Dónde sí, se encuentra? Porque dice son las 7. Ahí está el plato. me dieron el más duro a mí. El más duro. Lo bueno que la dentadura está buena, no le va a caer guindando ahí. Lo bueno es que no usa placa. Que Sí, no está placa, entonces ahí masticadito por aquí. tiene que dar una máscara de la de anti-COVID para que sí, luego se cubra. No nos aburrimos. Dice Jonathan Martínez, en Nueva York son las 10, dice. Vaya, ya ve, para que vean la gran diferencia. Imagínate desde dónde nos están viendo. A ver, Cuando en California son las 7, allá son las 10, 1 hora más. donde mi hermana creo que son a ver, son 2 horas en Kentucky. 2 horas en Kentucky. Son las 11. 11 de la noche. No, hombre. Mira, se desvela vos, porque estaba viendo el en vivo. Y todo para estar viendo aquí a su Esto querida para estarme adorada hermana. Y raro que hoy ya no le ha pedido por adelantado el regalo navideño. No, yo se lo pedí. Oye, se lo pidió, nomás que no se lo pidió en vivo es que para me no dijo, si avergonzarla. me lo pedí en público y no te lo mando, me dijo, vaya, le digo. Dice Génesis Noemí, Los Ángeles, California, confirmado, 2 horas de diferencia, son las 7 allá. Gracias, gracias. Marlene Zavala dice, buen provecho. Y Candy, ¿Ah? solo dice buen provecho. Y Candy, Así dice que hoy- Marlene Zavala. dice. Aquí estoy peleando con la carne porque me olí bien dura. Bueno, ¿en qué estábamos? A ver, la impresión de Meilín, ¿qué dijo? ¿Cómo se sintió hoy en traje de baño? ¿Ah? Y todos nos quedamos porque después de hablar de una cosa. Hace que aquí nos falta un pedacito de mortadela. No hay por ahí nada. ¿Por qué será la mortadela que necesitan? Mira nomás, Meilín es pura risa. Pero cuando canta el feliz cumpleaños termina cantándolo sonriendo. Con nada, pero cuando me enojo, me enojo. Ahí está, ya se enojó. Ah, No, yo no estoy enojada, yo. es que ¿Cómo se te la no. pasaste ahora, Megan, en la playa? Hablan. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Excelente, ¿te gustó el Excelente. lugar? No, sí, me encantó No. el lugar, fíjate. No, es que No sé. No, sí. No, sí, Sí, no. me gustó ese lugar, dije yo. Me encantó porque el ambiente estaba bonito y había una hermosa vista a la playa que de calidad. De calidad. Que me la pasé. El hombre me aquí bueno, no Pero estará todo crudo. gracias A Azucena. ¿A quién? A Azucena y a Candy. ¿Gracias a quién? Gracias a todo esto, gracias a quién. Mire, no lo quiere. Mire, Es que estaba agarrando señales y disculpa. Sí, sí, las antenitas de vinil no le estaban al fallando. Le estaban fallando. gracias al jefe, sí. Vamos a... ¿podemos decir Altillito. No. Ah, pues, Altillito. ¿Por qué no Altillito. Altillito? ¿Por qué no Altillito si no vamos a decir el nombre? No vas a decir. No lo vamos a decir. No, es decir, ok. Vaya, Susana.
Comenzá, Susanita. Anda a Dice tirar al José bandán. Luna, hola, dice, ella apareció aquí, el primo Apareció. José Luna. Estaba por ahí Apareció. escondido. No, el que andaba en conciertos quizás. O andaba en un Que concierto. el canta, ¿no vio usted? O si es cantante. Es Orgullo Guacalero. Y es cantante. Cállese. Desde la Constancia tenemos un cantante. Así que Entonces necesitamos que nos mande un corto para transmitirlo e impulsarlo un poquito con nuestros casi 9,000 seguidores. sí, humildemente ahí, ¿verdad? Humildemente, sí, claro. Y ya que es guacalero, ¿no? Sí. A pura tortilla me tocó terminar. A no me pura dieron ganas. tortilla. Ahí está la Pero carne. le falta la sal. Mira que ya no te duele la mano. Pero Así es como que no te saluditos querés dejar y ayudar. bendiciones. Gracias, ¿verdad? Por siempre estar pendiente de la bella transmisión de él también. RH Digital Ya vengo. Internacional. Voy por agua, espérate que me estoy atorando. Vaya, está bueno. A ver, enfócame, Link, que José está Luna, cocinando jajaja, todavía. dice. ¿Qué pasó, José Luna? ¿Qué tal? ¿Cómo ha estado? Aquí andamos, ¿verdad? Disfrutando este bonito día que ya casi nos vamos a dormir. Porque hoy sí me voy a dormir temprano. Ay, yo no quiero dormir. Me siento bien cansada. Por mí me quedo despierta toda la madrugada. Ay, me ayudan a despertar. Vaya a ver lo que la Maylin tanto soñaba. Vaya, para que sepan lo que viene después. ¿Qué es? A ver, enséñale, muéstrale ahí. Parece Todo el día pasó. Compramos marshmallow. Marshmallow. todo el día Ah. anduve con eso. Decía yo primero. Los marshmallows. Dice. Ey, ya dónde se... Pero son bien chiquitos, veo. Sí. A ver. Bueno, ahí están los espetones, ya están desocupados. Va a poder ir poniendo ahí para irlos calentando. Pero vas a ver a carne. Vas a ver acá. Para trabártelo en el dedo y le dejas así. Con palito de estos de mal. Ajá, yo eso he visto en la película. Ay, no. Dice, muy bien, dice aquí, a empezar a trabajar. No, hombre, usted, ¿por qué trabaja tan noche usted? Ah, la mesada, tiene que mandar buen dinero, pues, porque viene Navidad, Año Nuevo. Para los regalos de los sobrinos. Dice. Exacto. Esos son marshmallows, mira. Dice- Mira cómo les gusta grande. Hay que hacer un tacuacín ahí, dice. Un tacuacín quiere. No, hombre, si ya hasta tarde vino José Luna. Ya lo comimos. Así que nosotros vamos a dejar hasta aquí este pequeño en vivo. Y no les vas a enseñar cómo vamos a hacer. Hazlo, pues. A ver, hombre. pues, mira, molesta, enojada, porque no le va a enseñar Es que a sus ustedes seguidores. dijeron, vamos a hacer más. Dale, pues. Ah, pasa, sí, vaya, pues, le vamos a Ya dar la lo hubieras oportunidad. ¿Qué puesto, dicen, ya, chicas? espérate. Vamos a ver si sí. ¿Qué dice el público? ¿Qué dicen no diga el los público. suscriptores también? Porque No ahorita dijeron. íbamos bajando, por eso aquí íbamos a cortar transmisión, porque si se salen, No la para vas a poner. nosotros no es muy bueno, entonces dijimos, no nos quieren, entonces La tenemos que Maylin- salir de la conexión que La tenemos. Maylin dijo, yo lo veo así en las películas, dice. Vaya. Después te lo metes todo en un solo en la boca, mira. No, ya lo va a quemar. Se le va a ahumar así. Mira, y después con un pedito de carne. Como dice que va a tener aroma a carne también. Ay, no. Yo ya lo limpié. 3000 ¿Ya? años después. Espérense. A puro carbón, ve. Puro, no, quemadito. Espérate, Maylin. Paciencia. Ya tienes daño la gente, ve. Sí, ya son las 9 pasadas. Y acuérdate que aquí en Santa María nos dormimos temprano, Así pues. es, hasta mi hermana salió. mira, Ya a las mira, 10 mira. ya estamos en el segundo sueño. Así es, correcto. Y más que hay que ir a trabajar ¡Chucho! mañana, pues. El chucho de la comida. La comida. Firulay, ya se está poniendo, está anotando también el Firulay. A ver, Sí, ya. ya no. Como no vieron que la agarró nadie, de que yo me la como, dijo él. Vaya, hoy cométela, a ver. Y nos cuentas tu experiencia. Allá se va el plato el chucho. ¡Ey, Chucho! Vaya. Va, feliz. Bueno, amigos, hasta aquí llegamos. Bueno, verdad, chicas. Dice Berta Martínez, ya para despedirse, dice, feliz noche, que soy un con los angelitos. Muchísimas gracias, niña Berta. Igualmente. Así que desde Santa María, Esperamos a Azucena para dar por finalizada esta transmisión. desde Santa María. Azucena, Desde Santa María, Usulután, El Salvador, para el Centroamérica, mundo. para el mundo. Para todos nuestros seguidores. Ay, Dios, Azucena. Azucena se nos escapó ahorita. Esperamos que venga ahorita para dar la finalización del canal. Azucena, vos. Bueno, para ir terminando, ¿verdad? Dejo los dedos pegados, que ya.
¿Cuántas Y ganas? no olvidar que nuestro canal va a tantos lugares que nunca sabemos ni ustedes saben a dónde iremos, pero esperamos que nuestro contenido les siga gustando y siempre estén pendientes. Bueno, hoy sí ya vino el complemento. Vamos a ver, lo vamos a enfocar aquí. Enfocar ahí. Sí, nos vemos. Por favor, producción. Como que somos un- Producción, habla de producción. Agárrate, Bailín. Ay, no. Vaya, Bailín, despedite vos, pues. Ay, no. Si es la tren. Ay, dale. Tillito, ¿quién se despide? A ver, despídanse las tres. Ah, pues. Vaya. Enfocante, pues. Y ¿desde qué? ¿Desde qué? Dale, vos. ¡Oh! Con efecto. Y desde Santa María nos despedimos y le deseamos a todos bendiciones para todos. Gracias a usted, seguimos creciendo. Somos RH Digital Internacional. La señal que siempre está contigo. Transmitiendo desde Santa María, El Salvador, Centroamérica.